Singhason constituency kaparlo Pranpri Langso Monsing Timung arong along Phre niphai nerkep arni menmen tomo nerve kethe ajok lang kanglum pen kesung kepho arat atum aphan APHLC Singhason CC aro atum pen kerap kapajirdam abirta nangle. Kedamtang lapu-an arni pen sitame arve kethe pen hem kanglum puke theklongle pinlang pusi Singhason constituency kaparlo Pranpri Langso Monsing Timung arong arat atum ningje rinti. Lapuson apor ahut rat chari asong APHLC Singhason CC aro atum lang kanglum pen kesung kepho arat atum aphan kerap kapajirdam. Kerap kapajirdam along APHLC Singhason CC Committee ameiphu Lawrence Timung ahin pensi kesung kepho atum aphan kerap pajir tekanglo. Lapen alanglilong kachirapdun mate kachetongdun Singhason CC klembangphu Paniram Timung, lamjai sarpo Rajesh Timung, riso ejang ameiphu Elvin Kyap lapen dunmeiphu Sonsing Hanse atum palidunsi kesung kepho arat aphan aning pathe tekang. Ando je tada aphrang ilitum asar J.I. Kathar neliphan phone nanglolo je Pranpri Langso Muk Terang hem, amen pulote? Longson Terang. Longson Terang ahem. Tui lang kethe, lang kanglum. Ekdom ahem arit anta ekdom luksan elo. Pen bostu bahini kadokave anta lang ponpi-et pu neli karjulongsi pini neli ladak thangle pimo avedet seta mek tekleng pu seta neli ladak la Kolomsing Timung rong asar labangso ahin pen hisap lo, neli non ladak Terang hem aphan lapu avedet seta pu ili mek tekleng pen dak vangsi pu pi pajir mo avedet seta neli vang-iklo, lapen non nelitum dak chetong pen neli ning sampiklo, lapen isi alam je isi akesung along neli dak nelitum ajirpo mo la Rongnogor Paniram Timung lapen pu alangli Sonsing Hanse lapen ke Rajesh Timung lapen ke Alvin Kyap, la-an nelitum vang pen dak nangchetong long neli ning samjinlo. Lapen ansose jo ladak ahavar pine kesung keboi do-an seta neli nangkelang thekji aphan neli bor-i bomji, lapen non nangkeleji ephrang seta kopi ason ma ladak jat ason tame ilitum chevai singsai pen ladak kam jam koson ma ilitum la non ke ilitum ke jo la APHLC laso party abang ke ilitum ke jongjung, ilitum government pen thangta ave, jat ta ave, ta methang methang pu ni matha pen tangka poisa le thang avedet seta mek cheklang seta ilitum langdam nangji pusi nelitum la jirpi jirpo kadokave pen chevai pensi dak nelitum pini ladak amo Longson Terang ahem nangpalelo, lapen ke ilitum jo dak rong asar Kolomsing Timung, lapen dak rong arat asar mar do-an, sarpiman do-an, kebi kethe do-an, lapen ke sarpi sarpo kadokave aphanta itum non dak nangchetong pen neli ning sam-iklo. Ladak APHLC pen president hoi pen hisap neli pajir ke, nelitum ke neli sang abang neli 25, lapen ke dali ilin, lapen ke jangthu. Anparta kesung kepho arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM lapen Singhason Constituency MAC mate EM atum aphan sitame kerap kapajirji aphan kachiningri padoponthu.